Aba basebenzi basuke kwibala lezemidlalo iNorth End apho bebecwangcise ukubamba khona intlanganiso yabo ze bangena kumbindi idolophu wakuGompo City. Batyhola ngelithi umasipala kakhange abanike imvume yendibano nalapho bebeza kuzisa ingxelo malunga nezinyanzeliso zabo zonyaka ophelileyo ezingekaphendulwa ngumasipala. Ezi zinyanzeliso ziquka uqesho isigxina kwabasebenzi be-EPWP. Ayikho i-danger allowance apha kwi-institution so far. Kukho ezinto ezincinci kuthiwa zii-SUA allowances. Sathi comrades kule nto absorption of long-serving terms and master project employees. Sathi noko le ngcinezelo ikhoyo ebantwana bakuthi nangoku sekukhokele thina abantu bethu asinakwazi uyinyamezela. Sithi noko iimeko zophangela kubasebenzi mazibe nako nokuhoyeka zibe nako. Unobhala weSAMU eBuffalo City utyhola ngelithi isivumelwano phakathi kwabo nomqeshi ngezinyanzeliso zonyaka ophelileyo sikhona kodwa aside siphunyezwe. Siyareinforsa okanye mhlawumbi siyagxininisa kule nto ithi le nto yamane apha e-BCM xa siphakamisa izinto kuxoxwe kuvalwe ungabikho mntu implimentayo. Laa nto kuthiwa noko ukuthathwa koxanduva kumntu ongenzi kakuhle apha e-BCM especially kubantu abakhokheleyo mayibe khona laa nto kuthiwa i-management consequence management. Umbhexeshi webhunga lomasipala uSangweni Matwele wamkele ezi zinyanzeliso ze wathembisa ukuba uza kubuya nempendulo emva kweentsuku ezisixhenxe nezithe zakhatywa ngabasebenzi besithi bafuna impendulo kwiintsuku nje ezintathu. uMatwele uthi akanako ukuzibophelela koku. Kuba ke ngoku asiphelelanga apha kule institution amalungu mayor nospika abekho apha, so andikwazi uzikhomitha ke nge-3 days. At least 7 working days will be proper for us so that sikwazi udibana sixoxe. Oyena mntu ufanele ku-implementa ngu-accounting office lowa la. Thina siyi-leadership simamela kuye, and then ke ngoku sawuke sibize yena siyi-leadership siyi-troika akasityebisele into yoba ezi zinto azi-implementeki kuba kutheni. ISAMU ithi iza kudibana kwakhona emva kweentsuku ezintathu ukuba izinyanzeliso zabo azikaphendulwa. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-NPK TV kuGompo City.